Tali pē kitautolu ʻi he puleʻanga. ʻĀmeni. Tamai fai manavaʻofa, hangai ko mai ko muʻa ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, Laumālie ʻo tuku fakafetaʻi. ʻE ui pē ʻa e moʻui, pea mo e tōnunga moʻui ʻa e siʻi fakatuʻanga. ʻO tauange mo hono momoi ʻa e ʻEkalesia, ʻoange hano faingamālie ke ne kau atu ai ʻi he maʻungali mākonekone ʻo e puleʻanga. Fakanonganonga ʻe kimautolu ʻi he hoko atu e fononga. Hūfanga atu ʻia Sēsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau ʻEiki, ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha taʻengata, taʻengata. ʻĀmeni. Folofola, 2 Tīmote vahe 4. Ko e ʻOtua ē, ko Kalaisi Sēsū, ʻa ia ʻoku ne ʻene ke fakamaau ʻa e moʻui mo e pekia. ʻIo, ʻoku ou naʻinaʻi ʻaki foki ʻene hā mai, pea ʻaki hono puleʻanga, ke ke malanga ʻaki ʻa e folofola, faʻa fai pē ʻi he faingamālie, mo e ʻikai ha faingamālie. Fakaʻilo hala, valoki, enginaki ʻi he anga kātaki ʻaupito, pea ʻaki ʻa e faʻahinga ako kehekehe. Koeʻuhi, ʻe faifai pea hoko ha kuonga, ʻa ia ʻe ʻikai te nau kātaki ai ʻa e tokāteline haohaoa, ka te nau fokotuʻutuʻuni hanau kau akonaki, pea fakatatau ki he ngaahi holi ʻanautolu, he veli honau telinga, pea te nau leʻei honau telinga mei he moʻoni, ka nau tafoki ki he ngaahi talatupuʻa. Ka ko koe, ke ke fakaʻehiʻehi mei he konā ʻi he meʻa kotoa pē. Kātaki e ngaohikovia, fai ʻa e ngāue fakaʻevangeliō, fai hono kotoa ʻo ho lakalaka. He ko e meʻa kiate au, kuo kamata lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Pea ʻoku tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo ʻeku hiki, kuo tau ʻa e tau lelei, kuo lavaʻi ʻa e faka puepue. Kuo tauhi mai ʻa e tui totonu. Hili eni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē ʻe he ʻEiki, ko e fakamaau totonu. ʻIkai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē foki kuo ʻofa ki haʻane ʻi heʻene kamata. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame Sekaliaki, Saame 22. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, pea ʻoku ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e ʻEiki ʻa e tauhi sipi lelei, ʻoku ne tauhi au, pea ʻoku ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e ngoueʻanga lanu mata mo e lau maʻuiʻui, ʻoku ne fakanonga au. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi vai ʻoku tafetafe mālie, ke mālōlō ai hoku laumālie. ʻOku ne ʻave au he hala ʻo e moʻoni, pea ʻoku ne moʻoni ʻi hono huafa. Pea kapau te u ʻaʻeva he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, he ʻikai te u manavahē ki ha kovi. ʻOku ke ʻi ai mo au, ko hoʻo vaʻakau mo ho tokotoko, kuo ke fakanonga ʻaki au. Kuo ke tokateu ha kātoanga maʻaku, kae mamata pē hoku ngaahi fili. Ko hoku ʻulu, kuo ke pani ʻaki ha lolo, pea fonu mahuohua ʻeku ipu. Ko e moʻoni, ko hoʻo angalelei mo hoʻo ʻofa ʻe muimui ʻiate au ʻi he kotoa e ngaahi ʻaho ʻo ʻeku moʻui. Pea ko e fale tonu ʻo e ʻEiki ʻa hoku nofoʻanga ʻo lauikuonga ʻo taʻengata. Tokateu e ongoongolelei. Ko au ʻa e toetuʻu mo e moʻui, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Pea ko ia pē ʻe tui mai kiate au, he ʻikai ke mate ia ʻo taʻengata. ʻOku ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e ngaahi meʻa ʻo e Toputapu, ʻi hono tohi ʻe Luke. Luke ko hono ʻuluaki ʻo e vahe. Pea toki pehē ʻe Malia, mātuʻaki fakamālō ki he ʻEiki, fiefia lahi ʻeku moʻui he ʻOtua ko hoku Fakamoʻui. Kuo tokaʻi ʻe he ʻEiki ʻene kaunanga māʻulalo ko au. Kamata mei he ʻaho ni, lau ʻe he kakai kotoa pē, ko e fefine au naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua. Kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa e ngaahi meʻa lalahi maʻaku. ʻIo, māʻoniʻoni hono huafa. Fai manavaʻofa maʻu ai pē ki he kakai ʻoku ʻapasia ki ai. Fai meʻa lalahi ʻe he ʻEiki ʻaki hono ivi māfimafi. Ke ne seʻe ʻa e kau loto fielahi, moloki ʻa e kau pule māʻolunga mei honau ngaahi tuʻunga māʻolunga. Kae fakanofo ʻa e kakai anga fakatōkilalo ki he ngaahi nofoʻanga ʻo e kau maʻu mafai. Foaki ʻe he ʻEiki ki he kau fiekaia ʻa e meʻatokoni lelei, pea ne tuli ʻa e kau tuʻa, kau tuʻumālie. Tokoniʻi ʻe he ʻEiki ʻa ʻene tamaioʻeiki ʻa ʻIsileli, fai manavaʻofa maʻu ai pē ki heʻene kakai. Ko e tukupā ia naʻa ne fai ki hotau tupuʻanga, kia ʻEpalahame mo hono hako ʻo taʻengata. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻa e ʻEiki. Tautolu ʻoku ka maʻu ha kiʻi mahino makehe ki he hisitōlia ʻo e Siasi, talu pē pea mei he ʻuluaki senituli ʻo hoko mai ai. Lahi e ngaahi taimi pōpōʻuli ʻa e fononga mai ʻa e Siasi ʻi hono fakatangaʻi ngaahi kovi. Aʻu ki he taimi naʻe hangehangē ʻe mole tui pea mo e ngaahi ngeia ʻo haʻa Kalisitiane, koeʻuhi pē ko e ngaahi mafi pea mo e mālohi ʻo e fili. Ko e anga eni e fakalaulaulotoa ʻa e kau māʻoniʻoni ko ʻenau pehē, ʻi he taimi kotoa pē ʻoku pōpōʻuli ai e fononga ʻa e Siasi, ʻe hopo maʻu pē ʻa e fetuʻu hopo. Ke ne hoko atu pē ngāue ʻa e Siasi, pea ʻikai ke siva ai e ʻamanaki. ʻE mahino pē ʻi he hisitōlia, kau māʻoniʻoni, toʻu tangata ki he toʻu tangata. Mahalo ko e fakafuofua taha mai pē kiate kitautolu ʻa Soane Paulo Ua, kuo hoko ʻo sangata ki he ʻata Mother Teresa. Ka ko e anga ia ʻo e misiteli ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ki hotau māmani. ʻOku toʻo mai pē ʻi he misi ko eni ʻi he fakamāʻopoʻopo pē moʻui ʻa e tamai ko eni, ʻa Hanisi. Taimi faingataʻa ko eni Kōviti, tau ʻiloʻi pau pē tautolu e feʻamokaki, tōnounou e ngaahi fiemaʻu, vivili fāmili, ʻo pehē ki he fānau, fele mo fafo e ngaahi kavenga. ʻOku te tanganeʻia pē ʻi he ngaahi talanoa melie, ʻo kapau mo e tokotaha ni, pea mo e kiʻi faingamālie pē ʻi he mafeohi pē, pea mo e siofia, mātā tonu pē ʻa e fakafōtunga ʻo e fofonga e tokotaha ni. Aʻu ai ki he, hangē ko e lea tohi ʻa ʻAisea, ko e hiva e tokotaha faingataʻaʻia, the song of the suffering servant. ʻA ia ko e hiva ko eni ʻoku hivaʻi maʻu pē, ʻoku lau maʻu pē ko e ngaahi tohi ko eni ʻi he taimi fakamamahi, ʻi he ofiofi ki he pekia. Ko ha tokotaha, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻanuhi, pea ʻoku tā, pea ʻoku lauikovi, ʻoku ʻikai ke toe ha faʻahinga. Mole ke mamaʻo e ngaahi nānunga kovi ko eni, ke liliu ai, pea uesia e fōtunga malimali, e fōtunga ʻofa ʻo e tokotaha. ʻOku sio pē ki he, hangē pē nonga, nonga pē ʻene moʻui. Hangē ko e uesia, uesia tamate ʻene moʻui ʻi he ngaahi taulōfuʻu, ngaahi taʻau, ngaahi meʻa ʻoku tau. ʻOku ou tui ko e kiʻi meʻaʻofa eni, ʻi he tōʻonga eni ʻa Hanisi, te u ʻI he fatongia ʻe lea ʻi he fofonga malimali. ʻO ʻalu pē kapau ʻoku maumau e meʻa lelei, siʻi lue ange, kolosi ange ia pea. ʻOku ʻikai ke te sio kita ia ʻoku ke fotu mai ʻa e faingataʻaʻia. Ka ko e lau ʻa e kau pālangi, almost untouched by that. Hangē ʻoku ne maʻu e faʻahinga tuʻunga moʻui. Naʻa ku kiʻi vahevahe pē, ʻe taha e ngaahi tohi ʻa Sangata Telesia ʻAvila, ʻa e tohi ʻo ko e step ko e fitu, ʻa e pea ʻo hangē ʻoku Kilisitō moʻoni e moʻui. Pea ko ʻene pehē Telesia ʻAvila, ko e ngaahi step ko e fitu ko eni te te kaka māmālie atu pē. ʻE faʻahinga tuʻu pāpea, ʻe faʻahinga tuʻu tuai. ʻOku te aʻu ki he faʻahinga tuʻunga moʻui. ʻOku hangē ʻoku ʻikai ke toe lava ʻe ha ngaahi kinohaʻa, pe ko e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani ko eni ke ne hanga. ʻA ia ʻoku lava pē ia ʻo fufui, ʻe lava pē ʻo makuleʻi. Ka ʻoku lava fēfē? Ko e kiʻi ʻotomētiki pē ha aʻusia ha tokotaha ia. ʻOku kau eni he fononga māmālie. Tokoni ki he lēsoni ko eni, tohi ʻa Paula kia Tīmote. Fanongo pē ki he tohi, kamata pē ʻi he ongoʻi ʻe Paula ʻa e ngaahi faingataʻa naʻe fou. Ka ko e tātā ʻi heʻene moʻui, pea ne toki kalanga ai, kuo u tau ʻa e tau lelei. Kuo u lava e fakapuepue. Pea ʻoku tuʻu taʻemaʻu ʻa e tui, ʻo ʻuhinga pē ko e piki ki he ʻOtua. Kiate au, mahalo pē ko e fanga kiʻi Saame, tui pē au ia ʻoku maʻuloto pē Hanisi pe ʻoku ne lau pē ʻikai ka hoʻata mai ia ki heʻene moʻui. Saame 42, ko e foʻi veesi ia, ko e veesi 8. Hangē ha kiʻi fuʻu ʻakau ʻoku tō pē ʻi he matavai. Ko e tafitafi mālie. Pea neongo ʻa e ngaahi haʻahaʻa ʻo natula, ʻoku lau maʻuiʻui pē. ʻOku fotufotu fakaʻofoʻofa pē ʻa e ʻasi. Ko e ʻuhinga he ʻosi loto ʻi heʻene moʻui. ʻOku tui kau pē ki he Saame 27, veesi 4. Meʻa pē taha ʻoku ou kole atu ki he ʻEiki, ke nofoʻia pē hono fale ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e faʻahinga moʻoni eni kiate au, naʻa ku vahevahe pē ʻi he failotu ko eni ʻo e sisitemi ako Katolika, ʻe tuʻunga ke aʻusia ʻe he tokotaha ko e faʻahinga laumālie, ko Paula pē ʻoku ne talaange. ʻE aʻu ia ko e moʻui ʻo Kalaisi moʻoni, ko Kilisitō. Faʻahinga tuʻunga moʻui. Kae kehe, ko e fai fononga ia ʻoku kau pē ke tau foufou atu pē ki he ngaahi hala ʻoku ʻikai ke faingofua. Ko e siʻi laumālie eni, ʻe pango pē siʻi tō tau, ke aʻu 70. Manatuʻi pē ko e Saame 90, ʻoku ne fakahā mai pē, ʻo kitaua tangata mo e fefine, ʻo tatau mo e tuʻa ʻe 70. Nautolu ʻe ʻova ai, mahino pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi monūʻia, ʻoku ʻi ai pē mo hono tokanga ki he namaki hono. Hangē pē ko e lēsoni ʻuluaki naʻa ku fili ke fai ʻaki e misa, ko e fakaheka ʻo e pekia. Tohi pē ko eni, tohi Poto vahe 4, kamata pē veesi 7. Hōifua ange ʻEiki, ʻikai ko ʻete moʻui fuoloa, ʻikai ko ʻete maʻu koloa, ʻikai ko e fokotuʻutuʻunga ʻo e ngaahi mataʻitofe, pe ko ha faʻahinga monūʻia. Finangalo, fiefia ange ʻEiki, ʻi ha tokotaha ʻoku ne moʻui ʻo kakato. Live to the fullest. ʻA e meʻaʻofa ʻoku ne fakanaunau ʻaki ʻete moʻui. Ko e hiva ia, ʻoku te toʻo mai e hiva fakapikipiki ʻa Malia, Magnificat, ʻi he fefine. Ko hono hivaʻi pē, hono talaki pē, e lāngilangi ʻo e ʻEiki, ʻoku ne fai meʻa lava, ʻe fai mana, ʻi he moʻui ʻo e tokotaha. Ko e pē fakaʻosi pē ki he talanoa na, talanoa pē ki he fai lotu. Ko e 1924, ko e talanoa, ko e meʻa moʻoni naʻe hoko, kau faʻu hiva ʻiloa mei ʻĪtali, tokotaha ko eni, naʻe ʻiloa ʻaupito ʻi Puccini. Ko ʻene foʻi hiva fakaʻosi pē naʻe ui ko e masterpiece, ko e pehē ko e lelei taha ia ʻene faʻu, meʻapango naʻe maʻu he kanisā, Pea faingataʻaʻia lahi. ʻE toutou ʻahia hono kaungā faʻu hili, kaungā tā hili. Kole ki ai, tangataʻeiki, feʻunga. Feʻunga ʻoku ke lahi faingataʻaʻia. Kae ʻikai pē ke tuku ai loto. Pea ne siʻi mālōlō pē, toe pē ko e foʻi kupu siʻi. Pea kakato e foʻi faʻu ko ē. Ka ʻoku ui e foʻi faʻu ko eni he lea faka-Latina, nessun dorma. Heʻikai ha taha ia ʻe mohe. Mo liliu faka-Tonga. ʻOku ʻi ai e taimi ko ē naʻe ʻi he Oprah, ʻo tā ʻi he fonu ko ē naʻe town hall. Naʻe aʻu ki he konga ko ē naʻe ngata ai e faʻu ʻa Kili. Pea taʻofi leva ai e tokotaha tā hiva ʻo ne pehē, ko e ngata eni siʻene moʻui. Ko ʻetau hoko atu ē. Pea ne toe tā ē. Pea ko e komeni ko ē ʻa nautolu ʻoku nau malaʻe hiva, naʻe ongo makehe ʻa e fakaʻosinga. ʻA e mahino pē te ne kau atu ē. ʻA e pehē, ʻe he kau mei kau ʻāngelo ʻi hano toe fakakakato mo hono hiva. ʻO e fakaʻosinga pē. Ka tau anga pē siʻi lolo. ʻE pehē kia Sei, Māsima Lelea, ʻe māvae mo toe ko e fāmili, ʻoku tau tō mo tō. ʻOua muʻa ʻe tuku ke ngata e foʻi fasi naʻe hiva ki ai ʻe Hanisi, ʻa e matakāinga moʻui nonga. Fiefia pē meʻa ʻoku ne lava. Tali pē lau ʻa e fakatōkilalo. Tau hiva ʻe hiva ka hokohoko atu. Toe mo tau moʻui. Ka ʻoku ou tui ʻe moʻui fuoloa pē Hanisi ʻe moʻui tau. Ko e moʻoni meʻa, fai ka mo kole ki paki. Tau ʻoange, ko e laka ko eni ʻa Hanisi Misinale Fakahua. Mei he taimi ki he moʻui fakaʻitāniti, ʻe hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa, mo e kaungā fononga. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e ʻi heni ʻa e ngaahi kāinga ʻi māmani, ʻe lava ke fakamoʻoni ia ki he ʻafio ai pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu pea mo ʻene ʻofa. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e mamahi ʻoku mau tofanga ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi ai pē ʻa e faingataʻaʻia, mo e mamahi, fiefia, mo e mavava. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole. ʻEiki ē, tauange ke fakamasiva ʻi heʻemau moʻui ʻi he ʻaho ko eni, ʻe toe fakafonu ʻaki pē ʻa e ʻofa mei he kāinga pea mo e ʻOtua. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole. ʻEiki ē, tauange ko e ikuna fungani ʻo e moʻui ʻa Kalisitō, ʻe māmālie ʻene ngāue fakamoʻui ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau mate. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole. Tau kole mai ʻo fake ʻetau Faʻē Tapu, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo pehē foki kiate kitautolu. So Tofu Malia. Tamai angalelei, ko eni ʻa e kole ʻa hoʻo fānau ni, mo e kei ki he ʻAfiona, tali mo ia fakataha mo e ngaahi fiemaʻu vivili. Toka pē homau ngaahi loto takitaha, hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko hotau ʻEiki. ʻEiki, ko e fonu vēsini, ʻoku fai tāpuekina, ko ia ko e mā mo e uaine ko eni, ʻoku ʻi he ʻAfiona. Ko e fua ʻa e fakaʻosi ʻa e tangata mo e fefine ʻi he kelekele. Ka ke hoko ko e meʻa tokoni, meʻa inu fakalaumālie maʻa kimautolu. Ko e kole kāinga, ko e fua ʻa e loto mafimafi ʻo e tau Tamai. Tangataʻeiki Fakatonu kotoa, homau kaungā maʻu ʻa e kau taʻengata, Taha Malia, Faʻē Tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangata Siosefa ko hono hoa, ʻaposetolo monūʻia ʻa e kaungā tau māʻoniʻoni fua pē, ke nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, ʻo fakaliʻiliʻi ʻa e tohi motuʻa kolōlia ʻo e ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Ko Sēsū Kalaisi, ko e ʻAfio, ko e tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ki he Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e hanganaki mo e kolōlia fakaʻofoʻofa taʻengata pea taʻengata. Misa, ʻoku pē fakamālō kimoutolu siʻi kāinga ʻofa ʻoku kau mai pē ʻi he ʻUluaki. Siʻi fakamālō atu pē. Māfana tokolahi ʻetau Misa ʻi he efiafi ni. Kei fanongonongo pē fāmili. ʻE ʻoange pē fetuʻutaki ki he Misa ko eni. ʻOku manatu hake ko au ki he kau palokia ʻi Maʻufanga. ʻE ʻofa ko ē. ʻE foki mai ki kau mālō. Fiefia pē ki he faingamālie ko eni. Hangē pē ko e vahevahe naʻe fai ʻanenai, tau pē mo kitautolu, ngaahi tōʻonga fakalongataʻa, ʻa siʻi kau tō loto ke hoko atu, fai fononga, mo meʻa ke tau fakaʻosi. Kau ngei mo tali ʻa e sino, fanongoa, ʻo moʻui, loloto ai mau tui mo mau feʻofaʻaki, ʻaupito ke mau ʻofa ki homau kāinga. ʻOku fanga ʻa Sēsū Kalisito, ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Fiefia kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tuku mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa mo tau ʻi he ʻEiki. Ko e fakafio ʻe au ko ē ʻi loto ʻi he sio ka. Tulou, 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 Hau, Atonio. Hau eni, ko ia, laka mai. Tau pē ko ulu, hangatonu ke aka mai mo te kona, sana, na ulu e ala, kai ke ule laki ko pa mai. Ala ke toe vilo mai he. Ko toe vilo e langi ulu. Hau eni ʻalu, ē? Ka mo ka toe vilo mai. ʻIo. Ka kai ke mo hau e ʻIsileli e Sāpate. Ko fa pē mo fa mana e kau la sa ka mo te ʻIsileli, ē? ʻIo. Hau. Mo mai, mo mai. Suliano. Suliano. Sau, mālō.